Mwanche omorigereria bagoteba ng'a rero ndero ritimbo riagonkire. Engaki eria twaganyererete yaikire, na abageni baito ekero korigereria baikire ase estudio, ekero torachie gosanga na kogosoria amange igoro y'enkwana yaito ye rituko ria rero. Ekerengererio keria kiaino mwaboretie bono giaikeranire ase eng'encho omwana omomura gose boy child onyarire koba kagotigwa magega ase emeroberi emenge gose ase ebinto ebinge. Igo rituko ria rero enkwana yaito enene noyo egochia go focus ase amang'ana ya abana abamura gose abagaka na abasacha ekero mbwate abageni bane ase estudio baikire. Igo egento ogokora nokong'usa egeteni kiao egere oikaranse anene mono abanto abagaka abana abamura amo nabasae moikaranse egere tomanye ng'a mechando ki eria mogochia mwaetera nase ki mokoyietera Naende naki egokoorwa, egere nainwe motware ribaga rireng'aine buna abana abanyaroka. Igo ase rituko ria rero, nimbwate abageni bane ase estudio, rero twachenchia omokondo kidogo, leo tumebadilisha badilisha kidogo, etonarete gotwara omogeni oyomo ase estudio, korende ntobwate egesio ase okobatwara gaiga ase estudio. Karibu sana. Asante sana Madam Sarah. Bono togochakera korwa iga abwo, otebie omwanchi omorigereria ng'a naki okorokwa, ekero tomanye gochaka omoroberi. Mbuya mono sana Madam Sarah, ase erieta nigo nkorokwa Doctor Okibo Walter Bichang'a, nigo nde omonto bwe chinchera ao ao lakini ndatebere ng'a anene anene nigo nde boy child advocate but currently Kobwateka gotiga ebinto binde kando, nigo onde eminister y'amaremo na emechie yaito ya Gusii aiga ase Kisii County. Asante sana na karibu sana. Asante. Asante sana mkubwa. Karibu ndani ya studio. Tafadhali jitambulishe ili ujulikane wewe ni nani kabla Naam. tuanze mahojiano. Asante Sara. Mimi ni Francis Koli, ndiye County Police Commander wa Kisii County na pia kwa lugha ya kimombo ni humanitarian. Yule sana wanahusika na mambo ya haya yanahusu binadamu. Naam. Asante sana. Omwanchi omorigereria nabwo abwo bare ase estudio Doctor Walter Okibo, oyio ore advocate ya boy child gose naende nigo are omo omo omominister ansemo ya lands ase ecounty yaito ya Kisii, Naboigo togatwara omopolice commander bw'ecounty yaito ya Kisii, Francis Kooli, nabwo togochia kogosoria nabarabwo igoro y'amang'ana ayarengete igoro y'omwana omomura, gose omosae, gose omosacha. Bonsi ngosira bare amang'ana ya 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 mwanyabanto, enchera obogima bokoira abana abasacha mono mono anene mono naki togokwanera ase rituko ria rero. Nchakere Doctor Okibo, nki keria kegocha ase obonko bwao Kego strike ase obonko bwaye ekero kwaigure ng'a boy child gose omwana omomura. Nki keria gekorache ase obonko bwao ekero omonto agoteba ng'a boy child gose omwana omomura? Mbuya mono Madam Sarah. Bono ritang'ani kabisa okong'anchera nda make a very simple statement. Okay. Anene anene nigo nkoiraneria mbuya mono ase eng'encho y'emikakati yabekirwe na ne chinsemo ao ao goansera eserekari tochiche chi mpaka nonya ne chicounty egere gotetea amasilahi y'omwana omonyaroka. Igo ng'a koba a boy child advocate inche buna nateba neri ng'a tindi goteba ng'a bono omwana omonyaroka tatakeirie akonywe. Egento ntagete abanto baito bamanye nkeri ng'a Ogocha gwaito iga iga nekerengererio ekenene nkeri ng'a yes ntobwate omwana omomura, ntobwate na omwana enyaroka, bonsi Nyasae obatongete. Na eke ekero Nyasae atotongete twensi ntotakeire totware ebalance ase obogima bwaito. Na gotwara ebalance ase obogima obo bwaito goika totware omwana omomura karo na omwana enyaroka. Lakini toise koirana ensemo eyemo buna koreng'ana nategereire ase amatuko amange, bono koirana ase riswari riao. Ase amatuko amange, chinsemo chinyinge chiabeire chigokwanera igoro y'omwana omonyaroka, ogotetea eaki y'omwana omonyaroka, na eke ekiaretetwe ase eng'encho ekero buna ense yatogetwe korwa mapema na korwa chisokoro chiaito. Ntwatwara amang'ana ya abanto abange bakorigereria ase ensemo y'ogotetea ehaki y'omwana omonyaroka, econstitution yaito ntobwate the kwende chipolicy igoro y'omwana omonya ogotetea ehaki y'omwana omonyaroka, ntobwate chiprocedure chia okoimplement, naende mpaka twaikeire ase bono tobwate mpaka nonye na amatuko amange activism against gender based lakini yamanya korigereria ng'a oyio na omwana omonyaroka, ntobwate activism ebinto binde bikoretwa igoro ya omwana enyaroka, lakini omwana omo omomura otigwe magega. Nki tobwenerete tokore? Omwana omomura oyo nabwate echukumu yaye aetwe koringana na maumbile na Nyasaye buna atotongete na korwa kare. Lakini ase eng'encho yatogete ng'a omwana omomura oimokirie ebinto ebinge, egaikera togacha konyora ense yaito ng'o gose ense engima ng'a gotaka kogenderera, na omwana omonyareka natakeire aimokigwe, egere omwana omomura atabase gotwara omosigo ore omorito. Abana abanyaroka babere bakoimokigwa ase amatuko amange. Obokong'u bwoka bogochia koba mbori ng'a toise koombia torigererie ensemo eye eyemo y'omwana omonyaroka bweka, ntorigererie omwana omomura, ntoche toikere engaki omwana omome omomura agosira, atabwati kende agokora, totigare na omwana enyaroka, na omwana onyaru enyaroka nere nabwate ebinto biria Nyasae amotongete abwenerete gokora, abwenerete korigereria omwana omomura nere egere amokonye ensemo yaye. Asante, mbuya mono sana. Ah, Bwana Kooli, mtazamo wako ni upi unaposikia kwamba mtoto mvulana, boy child, mtu akimention tu boy child, huwa unachukulia vipi neno hilo ama ni nini inakuja kwanza kwa akili zako? Um, mtazamo wangu uh, kuna mtazamo wangu kwa kwa kazi ya polisi na pia mtazamo na vile tunaishi. Uh, unaposikia mtu akitaja jina, jina ama mambo hayo kwamba mambo ya jinsia akitaja kuwa kijana fulana ni kuashiria kwamba kuna ile ku, mtu ameona kwamba ah, hahusishwi na mtu anataka hawa vijana labda mfulana ama wale wana, wanaoona mambo haya kuona kwamba kuna upungufu katika kuhusika kwa vijana kijana mfulana katika mambo ya jamii. Kwa hivyo kama kuna kutengwa kiasi fulani na imezidi kiwango ambayo inahitajika kwamba inakuwa hatari. Mafikira ya mawimbile na mazingira yetu kama tunapoishi nyumbani ma, kama hawa vijana shuleni ah, pia manyumba, jamii na pia jamii kwa ujumla na kitaifa, tunaangalia kwamba kuhusika kwa kijana mfulana kuvipi, kwamba je, imefika kiwango kwamba bado tunaweka viwango ya kuwa kwamba kuna ile kwa kimombo unasema gender equality na kama hakuna gender equality ni kwa kiwango gani na ni sababu zipi ambazo zimesababisha Yeah. kwamba kutakuwepo na usawa katika mambo haya. Kwa hivyo ni usawa ambao tunaona kwamba kuna upungufu kiasi fulani watu wanaona, na labda tuzingatie mambo, tuangalie mambo kwamba ni mambo yapi ya the key drives ambazo zinafanya hii gender equality kusikuwepo. Okay. Asante sana. Uh, uh, Dr. Okibo andekera Yes, madam. ngogochakera gochimata abo Ehe. omwana omomura ase amatuko amange twarorire nabwate emechando ao ao eria ekomonyora buna omonto Ah, naende ntomaete ng'a nki ekoreta emechando eye iga gose kwarancheranire ritang'ani ng'a omwana omomura nabwate emechando gete eria ekomosumbua ase obogima bwaye. Nancheranire Sarah. Ah, ekeene ki'amang'ana ah, ense yaito ne eworld engima, ogotetea ehaki y'omwana omonyaroka gose aba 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 abasubati eyaimogete ekagenda igoro mono. Toise korigereria korwa chingaki chia magega, amang'ana y'ogotetea ehaki y'abasubati korwa chingaki engaki ng'inyorete mwaka themanini na saba, ekero abasubati babwate kwende econference y'abasubati Beijing, Ebachiete ororo naende bakagenda, engaki eyio moi abaete ribaga korwa Kenya, lakini naende taro taroche ng'a ngaki neche goikera abasubati aba bagocha gotwara chinguru bache kobua abamura. Lakini obu era eyio nko celebrate tore ng'a abana abasubati tiga batetewe. Eh bono. Lakini nto ntomanyete ng'a omwana omomura amachukumu aye naro ororo aria Nyasaye amoete, kimaumbile, amachukumu naro ororo. Nchera teiyo mwana omonyaroka arayakore, goika omwana omomura ayakore. Bono okoirana ase ekwende gwateba, abana abamura batwarire obokong'u. Igo ntaete mbatebie biologically, ase omosubati, ntobwate omosubati kagechigwe, iga ako akorera okwana amang'ana ayio aera, arwe omotwe oye obwena. Aban abasacha ntwatongetwe enchera ya kipekee, eri ng'a omosacha obwate ekwende eri ng'a toikonya goexpose, toikonya gotebia banto obokong'u bwao. Na egento eki kiagera abana abamura bamera obokong'u bwabo gochinda. Na ekero bamo babomerire gochinda, omoerio oye Ekero bogocha gosoka, ebogocha gosoka abande kwanyora bagweita, abande kwanyora ba- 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 basoire ne chinyasore bakonywa, abande bakora ebinto bire ebibe, abande Abande baita bang'anya. abanto, abande bang'anya, abande batiga nonya na okonyuoma. Ebinto eka biria bikogera ebikoba ase eng'encho mwana momura, eng'encho twatongetwe, ntobwati ekwenda eria ya ogokwana totebie abanto ekeene ng'a nimbwate obokong'u obo. Ebinto ebinge ekero biasoire omobere oo, okoremereria oteba ng'a kufa kiume. Lakini kufa kiume eye nebwate amadhara aye. Na amadhara ayio ekero agocha kororekana, iga agochicha ekero egento ekebe kegochi koba. Asante sana Doctor Okibo. Vile vile Kweli bwana Komanda, Naam. nini huchangia mtoto mvulana ama wanaume kupitia shida mingi katika maisha yao mpaka mtu anafika anakata tamaa, mpaka saa zingine anahama kwake, anatimiza mambo ambayo hayafai? Ni nini sana huchangia? Safari ya kijana mvulana ni ile tunasema mzingi. Mzingi ndio inaweza kukupatia wewe kwamba kijana huyu atakuwa vipi. Ikiwa msingi wa kulea kijana mvulana hautakuwepo, hautakuwa wa kustahimili maisha ya mbele, basi kutakuwa na msukosuko katika safari ya maisha ya kijana mvulana. Kwa hivyo ni kwangu mimi naona kwamba ni ilianzia kwa foundation, ulezi ya kijana unapoanza safari ya maisha ya kijana, kwa sababu unapata kwamba kuna nguvu ama uwezo wa kijana binafsi ambaye mwenyewe anatakana awe naye, uwezo ya binafsi. Kuna uwezo katika nyumba ambayo mtu tunapochangia maisha ya kijana mfulana, lakini huyu mtoto anapoona kwamba ni uwezo gani mtoto ako naye, ili familia iweze kukuza uwezo huo, na inapokuza uwezo huo, tunakuja katika mahali kwamba tunaleta huyu kijana nje. Kijana huyu tunaleta nje akutane na vijana wengine, wavulana, wasichana, wasichana na wa vijana, wasichana, vijana, wavulana. Unapokutanisha hii watu, huyu kijana anapoingia hapa, uwezo wake ana anaweza kunufaika vipi? Je, huyu kijana anaweza kuona, huyu mfulana anaweza kuona yeye ni upungufu gani ako naye, ndio aweze kuingiana na hiyo hiyo, wanasema pia wanaweza kuingiana vipi? Kwa hivyo ulezi unapoingia nyumbani, ukiwa nyumbani, tunatayarisha kijana kwamba dunia ya vijana iko hivi, na anapokuja nje anakutana na hiyo dunia aliyoandaliwa yeye. Lakini anapokuja nje kule nyumbani hakuandaliwa, anakuja hapa sasa, kijana atapata kwamba he, maisha imekuwa ngumu. Sasa anachukua muda kuweza kushika kazi ili kuweza to conform with the situation right now. So what we are looking at is how are we prepared this boy child to the world of the boy child. So when we miss that, then the boy struggles. And when the boy struggles, you can't compare them with a girl child, because the girl child has some opportunities in terms of here they say men lean to actually prefer taking care of women. Naturally, we take care of women. Whether you like it or not, you'll find there may be men all the time thinking of where are women, where are women, where they're girl. This one is going to be a child. We expect them, we see you as people will bring generation to us. So we take care of that. So me, a boy child struggles because of foundation, how we struggle, how we prepare this boy. And when we expose this kid, so And then that the way we fostered the, this strength, the, the, these disciplines and the, how the world is to this boy, then again the way wel- the way the world welcomes this boy is different. So they struggle to check how they can fit into the society. Lakini umesema vizuri kwamba foundation ya mtoto kijana ama mtoto ama mwanaume chinzi amelelewa ndio inachangia pengine kustruggle na maisha. Lakini kuna wengine ambao wamepatiwa mazingira bora, mtoto amelelewa na discipline ya kutosha, lakini wakati mwingine bado tunaona hawa hawa vijana, hawa hawa wanaume ndio wanatumia madawa ya kulevya, ndio wananyonga watu. Sielewi, sielewi. Kuna hukuandaa mtoto kwamba kule nje kuna madawa, kule nje kuna hii. Ulilea mtoto wako, you spoon feed the, fed the child taking everywhere, peleka huyo mtoto na gari hapa, akishuka kama daktari Okibo, sasa sasa ni waziri, mtoto wake akishuka hapo utaki atembee kwa miguu ili ajionee mambo ambaye to scan the environment so that the brain records the outer world that there are, there, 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 there are people who are poor, there are people who don't eat, there are people who are actually forced to get into crime. They have not even visited police station to see why people are in police stations because of crimes. So the child is brought in a world where they are totally disconnected with the entire world, in this world we are living in. So when they go to university, for example, they get those ones who are like wale wajuaji wengine wanaambia wewe hii ndio maisha ingine. Wale hawapangwi. Because they were not, hawakuwa wameandaliwa na maisha. Najua kuja kwa hii dunia bwana, mtoto wako hakuwa na dread, akienda pale anakuwa lifestyle nyingine hapa, anasema ndio hii. Sasa mtoto anachukua hiyo bila kujua. Kwa hivyo itabidi ueleweshe mtoto kwamba kwamba dunia hii kuna watu, dunia ambaye ingine ambayo hauioni. Lakini wewe kila siku kama mama saizi akilea mtoto mfulana, kila siku akitembea naye, hajawahi muacha aende acheze na vijana wenzake, atajua mambo ya wanaume vipi? Waziri, mtoto umemlea vizuri mpaka umemwambia ni nini iko pale nje vile komanda anasema, na umemprepare vizuri. Ni nini huwa ubadilikia vijana wetu? Asante sana Madam Sara. Niruhusu tu niongee kilugha kwa sababu mimi naweza. Bono omwana oyo itomumura taibo kong'ubondi bagochi batwara bore bonene buna komanda ateba eng'encho omwana omomura ariko ba prepared kwa wakati wa tradition, wakati wa kitambo. Vijana wetu walikuwa wanakuwa prepared wakienda kule nje, wanaenda wakijua wanaingia kwa maisha yenye wao ndio vichwa za familia. Na wasichana watakuwa ndiye shingo. Lakini tumefanya makosa kwamba tumesahau ile jukumu yetu kwanza sisi wanaume. Pole sana kusema ukweli kwa wanaume, lakini shida inaanzia kwetu sisi kama wanaume. Hilo jukumu letu, unajua the best role model of a boy child will be a man, not a woman. Tumekuwa na majukumu mengi. Tumetoka nyumbani, tunaenda kazini, tuko na vitu nyingi za kufanya. Unatoka asubuhi kabla watoto waamuke. Ukirudi ni wakati watoto wameamuka. Watoto tumewatuma mashule, na hata mashule ukiangalia siku hizi, they prefer women to be teachers than men. Men are just reducing in numbers kwa mashule kufundisha. So by the end of the day unapata huyu mtoto role model yayo omonto aroche mama omwabo, omonto aroche nomosubaati. Bono gosoma koria aigoka ebirengereri atware chinguru chiri chia omosacha. Omosacha amanyire koba omonto obwate chinguru, iga amanyire koba omonto ogodefend, ogotanga kende kebe nkeba, niga amanyire koba omonto gatenenire omong'ina agoikaransa. Lakini bono kayagochi komanyera ebinto ebi ng'onye omonto akorigereria kere engaki, omonto are nere kere engaki nomo nomong'ina. Bono ekero agocha goika isiko aria akonyora ng'a akonyora omosubati okomoboria ng'a aye tata naki otaigokora gento gete. Okumia ng'a naende obogima obo kai ngochia koira omosubati oyo ntochia komenya, abange bakorera mbataeti konyuoma, abande bakorera bono tiga atware epigipigi, obogima bwaye bwerire oo tataeti koinyora ng'a nintakeire omosubati oyo gose agochi bagochi konyora na omosubati iga, onyore ng'a omosubati oyio ebinto atagete takonyara gokora ki? Takonyara Goikerania. goikerania. Mbuya mono sana. Omwanche omorigereria, igo ogenderete kobwatia omoroberio bwo bwe rituko ria rero ase tore na Francis Kooli, oyio ore omopolice commander ecounty ya Kisii, togatwara na Waziri Doctor Okibo otenerete amang'ana y'oborimo naboigo na omoadvocate ase amang'ana a boy child. Togenderete kona gokwanera ng'a inki kia inki kiabete nkai embura yachagete gotwera ekero toroche ng'a omwana omomura na abasae na abagaka bonsi Nabo bare ase riboa eri erimo, babwate emechando yabo ase amatuko a bwango iga. Nkoenda tore komanya ng'a inki gekogera omwana omomura agweita, gose enamba chinamba chi'abana abamura ekoreng'anigwa nabana abanyaroka nigo chibwate etabauti enene gose ribaga rinene ase amagima y'abanto. Yaani ng'a omwana omomura nere ogweita mono. Commander ngochia are goconfirm iga iga korende onye kobwate riborio otagete kobaboria iga iga ase estudio igoro y'omwana omomura Omogaka omosae, toma ekerengererio kiao goetera ase enamba y'esimi ere ase etibi ya abwo, gose nabo okoenda ase ensemo ya Facebook otonyore buna Ndizi TV News, naboigo ensemo ya YouTube nabo togotoka buna Ndizi TV News. Na ekero gwaikire iga aria tibweba go subscribe. Igo genderera koba amo naintwe goika omoerio. Bwana Commander katika kaunti ya Kisii ama Kenya mzima ama dunia mzima, nambari za wanaume kujitoa uhai ikilinganishwa na nambari ya wamama ama wanawake. Unapata kuna nafasi pana sana pale. Unapata namba ya wanaume kujitoa uhai inakuwa kubwa sana kulinganisha na wanawake. Kwa nini? Ama hili ni ukweli ama ni maneno ya watu, ni propaganda? Wacha tuzungumzie hii kaunti kwa mfano ili kuweza kukupatia kukupatia wewe picha ya Kenya mzima labda na Afrika na dunia. Kaunti hii peke yake mwaka uliopita tulirekodi visa 93. Katika hizo visa 12 ilikuwa ya wamama. 81 ilikuwa ya yetu wanaume. Kuna mambo mengi ambayo yanachangia mapenzi, mambo ya pia ya kiuchumi katika familia, manake majukumu yanapozidi kunakuwa na maswali yanapokuja, unaona kwamba njia ya kusuluhisho ni kuweza kwenda kujitoa uhai. Kwa hiyo wanaume ndio waliongoza na wamama wakawa ni wachache kama kawaida yao tu wanakuja mwisho mwisho. Sasa sisi ndio tumekuwa wale vulnerable zaidi katika mambo hii ya kwenda kwa suluhisho ni nini? Kwa hiyo tunaogopa aibu ama ni nini? Aibu ya kusema kwamba wewe kama mama anamwambia naambia mwanaume kwamba wewe ni mwanaume gani? Watoto wako hawaendi shule. Wewe hapa hatukuli hata nyama, hujaipeleka out. Ndugu fulani anapeleka familia yake, ununui nguo. Sasa wewe sasa hiyo inabidi mama kutoka kwenda kutafuta nini? Namna. So wakati mama anaenda kutafuta, anachukua ile uwezo. A woman takes power away from this man. And when a woman takes power from this man, the man becomes powerless and be fed by this woman. So the woman takes over. Because God said is an assistant. So the woman takes over. So he becomes weak. And when becomes weak, he becomes vulnerable. So what is the boy seeing? The other boy that we are bringing up. The man not responsible, he can be fed by this lady here. So that's the foundation I'm seeing. You know, what they see, they record. They say, oh, and the girl child is also there. So they're watching these two people playing their game. So when they see these two people playing their game here, you are not feeding us, you are not feeding your children, well, you are not providing. They listen. Each time they see their mother coming with something. And the dad coming with empty hands. And the dad being called, not on in private, is called there when children are there, hello, wape pesa shule ya watoto? Kwa nini? There is no secret. So women, children record this. Both of them, whether this, this gender, boy and the girl, they record this. So the girl grows knowing kwamba I have a responsibility in my family. The boy child is like, eh, yani ndo hapa kama hawezi penda hata mimi kumbe siwe siwezi. Because yule mtu vile daktari alisema, the boy would want to see this man because he's a man. Anataka kuwa kama baba yake. But if he's not a role model, then what do you expect from this kid? Sasa anakaa na behave tu kama is a weak person. So at the mercies of two women. Lakini sisi ni shingo. Hiyo hiyo ni sheria hata kutoka kwa Biblia, sisi ni shingo. Na kama bwana yangu hana bwanangu hana ana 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 ana, ana uwezo wa kuleta chakula kwa nyumba na nimeamua kumsaidia kama shingo, iko makosa kweli? Nimeonyesha watoto tabia mbaya, daktari? Sara, unajua actions speak louder than words. Na upongo wa watoto wadogo, watoto wachanga huwa unajifundisha mambo mingi kupitia kwa actions kuliko kuongea. Kwa hivyo hawa watoto wenye tunatunza wakiwa wachanga wanajifundisha mengi sana. Unajua wanasema hata sisi kuna wakati inafika hata kusoma lugha ingine ni shida kwako. Lakini mtoto mdogo akiwa akifika mpaka miaka 30 ni rahisi kujifundisha lugha ingine. Basically watoto wetu huwa wanaendelea kujifundisha kutoka kwetu. Na venye wanaangalia akiona venye venye Bwana Francis ameeleza huku kijana akiona papa yake amekaa ako weak na yeye anaanza kuogopa maisha hiyo inakuwa ni kama automatic, ameanza kuogopa maisha, nitakuja kukaa hivi, nitakuwa nakaliwa hivi. Na unajua akina mama pia nyinyi pia sio wachache, tuseme ukweli. Itategemea. Eh? Sisi ni Sio wachache wachache. kwa sababu unajua amuone chenye mnafanya ni ile unasema oh, yani haukukumbuka hata mafuta ya mboga hatuna. Ukiuliza wewe unaona umeuliza Kwa swali la kawaida lakini kwa mtoto anashangaa, kwani mama kama yeye ndiye ana uwezo ana uwezo, mbona anauliza tena papa na papa anaona ana kibarua. Yani ono goteba ng'a kero kende abasubati ntwe Eh. Ase enchera eyemo gose eyende Eh. ngochangia tore abagaka aba baito gose abana abaito abamura berusia obogima in one way or the other. No, twensi kurwa intwe abasacha n'abaswati ntubwate responsibility ase omwana omomura bose noe na omwana mwana onde bwese egento nkeri ng'a ebinto biri togokora bia kera rituko goika toteme koba king kekoera inche buna ise abana ng'onye tindi korenda responsibility yane mbegi ngogokwanera buna mama omwabo abana buna oria ore mama omwabo na nachicha na, na ebinto biri ntakeire gokora tintageti gokora yatoka gose aye okoboka maambia gwasoa gwakora egasi yao kawaida abana omaete babogete naye inche omosacha nigo ndaire ginkoboka bono naye obwate obororo ng'a omosacha oyo yararaire nonya mafuta ntokoreti tobwati gokombori omwana ere akorigereria ng'a aro ekene omong'ina akobori tata tabwati kwerere gochia oshughulikire okorire nonya na ekibarua onyorire kende lakini na tata nere kaiya iga arenge nere araire ekero mama agokora iga agokora egasi so ebinto ebi bionsi omwana nigo aenderete korecord obongo bwa omwana is the best record, the recording tool ng'a bogenderete korecord omoerio oye ekero egocha koripuka ng'ora naende oinyore egento keri nagotebia mwana omomura taikonya goteba kere egento oh gento gete tinkoreti iga gento gete kiamborire taikonya kwerera Ebono. omwana omomura nigo akomera gochinda Omo naki ekoera no, no, abasacha ng'a tore iga korera amariga omosacha arere amariga asoke tairahisi naende nyasaye onye ndiri gochi tware korera otanga ense ere buya lakini bono omosacha ogoteba ng'a kufa kiume kwanyora ring'ana riasoa omobere oo kwakiria erinde riasoa riakiria aye bono ime yao obwate machine eenderete gokora ki go process gekonya gotebia ng'a eke. Aiga egwachaywa, eke iga aiga kwarutirwe rigena, eke oise kogenderera iga, abanto ngocha gochaya bare. Bono ebi bionsi biagerire abana abaito abamura bagweita gekogera okonyora ng'a namba eyemo akoboriwu ng'a nonya na okonyuoma yaa egwasinywa namba ibere, yaani tokonyara kogorera tokonyara kwegorera nonya na echianga, namba isato tokonyara gokora gento gete. Omanyete omosubati nabo agokora ebwene ebinto ebi atabibwati lakini eremetie. Lakini omomura gakoborigwa ng'a aya naki otaranyuoma, ori ng'a igo yaani abanto baroche ng'a Baroche ng'a tindi tindakora kwenyara, namba ibere aye aya Bairanana. noe iyo bono akonya koiranana ebinto ebi akonya kobiprocess ndani yake akiulizwa kila swali linaingia ndani yake ana, anaendelea kujiona venye ajiwezi venye yeye ni, ni mbaya kwa, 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 kwa dunia na ana, anaendelea kujidharau siku baada ya siku ingine. Na ikifikia sasa, itafika wakati ataangalia aone hakuna maisha mbele yake na ataamua kujitoa uhai. Lakini kama ingewezekana wakuwe na hiyo nafasi ya kujiongea, wakuwe na nafasi ya kuelezea watu, ingekuwa rahisi. Lakini ningependa kuwahimiza vijana wetu wanaume, tafadhali siku hizi kumekuja akina mama hawakuwa kwenye wako leo kwa sababu walikuwa huku, hawakuwa na hii nafasi ya hata kikazi hawakuwa wengi. Wanaume ndio walikuwa wengi. Akina dada wamekuja huku, majukumu ya familia wameanza kufanya venye hawakuwa wanafanya kitambo. Ingewezekana sisi kama wanaume tusianze kujiona kuwa a weaker vessel, ama tusianze kuwa na hiyo shida. Tukiulizwa kitu tunajiwekea, inatuletea shida. Tujue kuwa hii dunia hiko tukiwa sisi kama wanaume tunaishi, na tujitetee kuanzia sehemu yoyote. Tutakuwa binadamu na hawa akina dada wetu ni sisi tu tuelewane venye tunatunzana na maisha itakuwa. Asante sana daktari. Nataka tuende ase studio, turaenda ase studio somo tumakomoke, but tukirudi kuna hii slogan ya wanaume, mnasema wanaume and boy child are endangered species. Mimi sioni kama kuna ukweli hapo ase ng'encho abasubati Kabla na hiyo- butule Kabla hiyo kuna sehemu ambayo umeuliza daktari, ningependa kuchangia labda tukirudi ili tuweze want to clarify some things in terms of how you asked kwa nini ni makosa kusaidia. Ni Ni makosa makosa kusaidia. mwanamke kusaidia bwanake. Hiyo tukirudi tuanzie hapo. Asante mwanchi murigereria eyu nenkwana gendererete teturenda ase ensemo yende studio ase omotima kwamoke korende tuma sms gwetera ase enchera ya esimi eyu ere ase tv yao na emitandao nabo gotobwatia Ndizi TV News Facebook, Ndizi TV News ase ensemo ya YouTube. Igo tosuka nkoirana tore ase egeke egeke kere bosio. Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware eyio ere ime y'omochie o Kisii ekoonia ebinto ao ao bi'obwagachi ase amagoro inse mono. Nigo bobwate chikompyuta chikoburukania chirangi na goikera chiria oraganie. Boigo mbabwate sanitary wares echio chire chibakuri chie chichoo, chisink na ebinde ebinge. Mbabwate ebinto bi'ogotumeka gokora plumbing gose kobeka emefereji y'amache buna chipipe naboigo ne chitap. Mbabwate chichipboards buna chiria chia gypsum naboigo MDF. Boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwa nse ase enyomba na chiria chia granite marbles. Batarire ase eduka yabo eyio ere ase enyomba ya Old Sansora Building ang'e negeteseni ekenene gie chigari ime y'omochie o Kisii, gose obakire esimi ase enamba enoti 52 eyemo 9 4 5 enoti 4 4 5 nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Twaichanire koraria ogokwa kw'omong'ina. Lusaria Mokeira nigo are omwana o Gisore Mboga na omong'ina Nyasigogo, abwo bonsi bare nyagosira. Nigo are moibori omwabo Petsua Nyanchama, mosubati omwabo Moraa, Mose, Bosire, na abande abange. Nkamatia, Keremensia, Nyagosira Nyasita, Pasifika, na abande abange. Nigo are ng'ina Mary, Asande, Nyakundi, George, Helen, Florence, Josephine, Rael, Jane, Teresa, Nyagosira Martha, na Daudi. Ng'ina koro Esther, Enoch, Wilkin, Jude, Robert, Jefferson, Isaiah, Osubo, Nancy, Sarah, Caro, Judy, Brian, Sheila, Mark, Sylvia, Christine, Trina, Joel, Jumbe, Mosigisi, Hosea, na abande abange. Nigo are ng'ina biara Rebeka, Zipora, Moragwa, Evelyn, Mokweri, Kamande, Nyagosira Nyamongo, Mensire, Mong'are, Henry, Andrew, na Nyagosira Kachira. Nkorera ya Orang'o, Kamanda, na abande abange. Nigo atigire abachokoro emerongo etano na abachokororia emerongo ebere. Ogosaberwa nokoenigwa kwaye nigo korabe chitariki ikomi na isano na isato chi'omotienyi oyo o kabere, rituko ria Ijuma, ase ekenyoro gi'Enchoro Central Village, Bosamaro East Location, Nyamira South, Ecounty ya Nyamira. Okwo nogokwa twararirie kw'omong'ina Lusaria Mokeira. Ase baria bonsi banyorirwe nogoakwa kobwatekana nogosira kw'omong'ina Lusaria, nigo twarure eng'ora yaito. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya naende omwanchi omorigereria ekero ogenderete koba ime y'omoroberio Togenderete gokwanera iga iga ase estudio igoro y'omwana omomura, omosae, omosacha amo nabagaaka. Abwo nigo babwate emechando eyemo ase abange bakonyara koba bagwetera ase chinyomba. Naki gekoera gekogera nde na Doctor Okibo oyio ore advocate y'abana abamura naende nkaba na omopolice commander bw'ecounty ya Kisii nere bwanchete gwesoanania namang'ana aria arengete mwanyabanto anene mono ekero togokwanera igoro y'omwana omomura. Konya totarenda omotima kw'omwancha omorigereria ngokwanera twarenge ng'a ekero omosubati akoamua gosoa na gokonya omosacha oye otari kwenyara, yaani osinyirwe ko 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 korenda eamate yaye, ekero kende nogokea kw'ebitoki biakea ase chingaki echio, korende kwanyora omong'ina osoire na gokonya omoaka oye, naborie ng'a mbobe? Ekero oyominto Doctor Okibo airaneria, na na police commander nere oteba ng'a nere ngocha arakwanere ake igoro y'eng'ana eyio. Igo nkomoa ribaga nere aranyare kagokwana. Karibu sana. Kusaidia mwanaume wangu na nimeona amelemewa. Hajaweza kufanikisha yale nahitaji kwa familia. Je, ni makosa? Si makosa. Ni mahali kuna dosari kidogo ni utaratibu ya kusaidia mwanaume. Utaratibu wa kusaidia mwanaume. You know, a man, you don't have to expose your man, your husband, to be weak. If you are strong in terms of finance, wealth, it should not come and portray your man as a weak person. You should always protect the image of your man. If you protect the image of your man, this man will do a lot. You are unlocking the skills, the power of this man to reclaim back the lost glory. But if you expose this man, and the fear that is in all men is being portrayed as a weak person in the family. That will push this man to suicide. Lakini kuna kuna makosa gani nimeambia watoto baba yenu hana, ndio maana nataka kwenda kuwanunulia And mkate. what you are trying to do is you are poisoning your children's minds. Okay. So what you need to do is they're delicate. What you need to do is both of you. I want to give you an example of Indians here, the Asian community. The Asians community, they live in one apartment, in one room, for example, in one house. How they bring up their children. They introduce them to the business. When they come from school, they are there watching their parents selling, doing their business. The man is there. When he gets out, leaves the shop, a woman takes over. And when a woman, that woman takes, goes out, a child takes over. So they walk a journey of business. Okay. So a child grows knowing this how I'm being prepared. So mtoto anakuwa akijua dunia ya biashara. Unaona? Na kule huko amepatiwa majukumu ya kusoma, ya kwenda kucheza na watu wengine, lakini ana jukumu ya kukuja hapa. Amepatiwa kazi kwenye duka. You will see that child walking around, seeing, supervising. Unaona? At the age of, even tender age, you'll see those kids playing there. And finally they will just come and start supervising the business. Sawa. So ni kumaanisha kwamba jamii ni bunge ambaye inatakana majadiliano. Hapana, ona haka watoto majadiliano kuhusu watoto wakuelezee pia uhusia wao, wewe waelezee, then upatie mzee ana make ile inaitwa final decision baada ya kucollect mambo yenyu yote katika jamii. That is how you make this man to build confidence, hata kama Yani unajua kwamba usikuwe na siri Lakini kwa familia. kuongezea kidogo, hata kwa Biblia kuna ile kitu tunaita masculinity and feminine. Mwanaume anastahili kuwa masculine. Na yeye ndiye protection, ndiye kila kitu. Ilhali mwanadada anastahili kuwa feminine, anakuwa yeye ndiye anatetewa. So sasa ikifikia wewe kama pipi yangu unataka kuonyesha kuwa wewe ndio unachukua majukumu yale yenye ningechukua na watoto wakuwe upande huu mwingine. Unajua sio hata kuonyesha hivyo peke yake. Mbatebie kene ase obokongu bogocha bwaba abaswati mwakinire mwatwarire chibesi chenu abaswati abange rero ebagokora chigasi naende bagokora buya kobwa abasacha nonye chigasi inga ebanchire mono kobwa abasacha ase eng'encho ya ebirengere eng'encho abasacha tokorengereria. Eki kiagerire kwanyora ng'a omosubati ebese yaye akonyora nabwate ebese isaini akokokeria abana nomosacha eria akonyora erarengereti ng'a naki abanto bane bakomenya naki nkoagacha enyomba naki nkogora oboremo ebirengereri bia omosacha ebire ense engima ebire ebigare na ebia omosubati ebire ng'a naki nkokora mbeke eyange engiya naki nkobeka abana baye barageri buya ndosie etuki buya kwamanya konyora ng'a bono nonya na abana omonto baroche obwate chibese na omosubati mbaroche ise gose nkokora are ki nkokora are kende gekogera ise ebinto agokora iga aria mbiri koreta direct benefit. Okay. Na jambo lingine kuongezea, ndugu wangu alisema, ndugu yangu alisema kuhusu safari ya Beijing. Kwa nini wamama walienda Beijing? After becoming, after being victims throughout. Victims of rape, defilement, divorce, Violence, violence, gender-based violence. All this was too much to women. Women came with a decision to counter this, how they would take care of themselves. Okay? Because we misuse the opportunity that we are given as men. So when we misuse this opportunity, we've come out crying why boy child is excluded. So the genesis of all this problem is where we went against God wishes, that we mistreated our assistants. Unaona? So msaidizi wetu tunapoanza sasa kugeuka utaratibu uliowekwa hata kwa Biblia kwamba msaidizi haimaanishi kwamba msaidizi ambaye ana upungufu wa akili. Okay. Mm-mm. Msaidizi ni wakati wewe una upungufu anaingia ndani akusaidie. Akusaidie. Lakini wewe ukaona huyu kwa sababu ameitwa msaidizi, ukafikiria you misinterpreted, ukasema huyu ana upungufu kwa kila kitu, hana akili. Asante. Ah, Asante, asante Bwana Komanda. Ah, kuna swali hapa na swali ni lako kwanza. Ah, akoro kwa Ruth agoteba bwakire Ndizi TV nkwanirie Komanda Kooli ama na Dr. Okibo Mbuya. korende mobori ng'a ah, abasubati nigo bakoba empowered kobua abana abamura kero kende naki gekwirera twechaya ande twerusia obogima ng'aki etakeire tokore. Ah, amasabane igare rahisi Ruth ntotakeire bono iga eng'encho eria abasubati abasacha ba misused the powers babwate ekagera abasubati bakasoa korigia chinguru na barabwo batware ribaga ase ogodevelop ecommunity ntotakeire tobeke richiko bono tobwate the policy, the procedures, a constitution talks about the female empowerment. Kirase, no oise korigera no US abasubati nabo bagoteteu mono kobua abasacha. Neche goikire engaki, noche eng'encho etwachete goikera ng'a abasubati bagatwara obokong'u togasoa kobarwa korwanera eke ekeene kia abana abasubati. Tetakeiri togende naende, toche goikera naende, ng'a omwana omomura ache gotoka tabwati nguru, omwana omomura atoka osumbokire, omwana omomura atakeire ogokonya, naende twanse gokonya omwana omomura. Egento torakore, bono iga, ng'onye ndiri twanyara, nonya na ensemo ya policy, richiko rigorwe egere, amasira iga agotetewa, totetee amasira ya omomura, na enyaroka, bonsi equally. Egere abanto aba bonsi, tumanye ng'a there is no way we can have a community yenye iko na more empowered women without men or more empowered men without women. We need the two of them to have a balanced community. And Rich, Actually, it's on even, you talk of policy, you talk of general policy on gender, and also institutional framework. Frameworks. Yes. Yes. Institutional frameworks. Yaani ikiwa kama katika hii Ndizi TV kuna utaratibu gani kisheria imewekwa ili inapokuona kwamba he kuna usawa ehe, na masilahi ya kila mtu imewekelewa. Kwa mfano wewe, tunajua kwamba ikiwa uko na mtoto wako unamnyonyesha, kuwe na mpangilio unaweza toka hapo break akanyonyoshwe. Kijana huyu ana pia anapopatiwa kwamba kwa mfano tunapatiwa siku siku 15 ya kwenda unapojifungua kama mke wangu unapatiwa ruhusa kazini. So hizi siku 15 inatosha. Tumepatiwa siku 15 ili turudi tutafute mambo haraka. Tusikae tu hivyo idle nyumbani. Ili turudi kutafuta tena. Wewe ukiwa huko tayari utakuwa ume heal. So ni utaratibu iwekwe katika sehemu mbalimbali za kazi kwamba those institutional frameworks must conform with the policies that have been developed. And the balance of both gender, not biased to one gender. Okay. Nari gukuru kwa Richard agoteba salimia wageni ndani ya studio na swali langu ni kwa Komanda. Mbona wanaume wajinyonge sana katika kaunti ya Kisii? Wao kama serikali wameweka mikakati ipi ili kuzuia vitendo kama hivyo? Asante. Naitwa nani huyu? Richard. Richard. Ningependa kujibu Richard hivi. Unapokuwa na ugonjwa wa msongo wa mawazo, msongo wa mawazo ni ugonjwa wakati huu. Na unapokuja na msongo wa mawazo, ni kitu kwamba suluhisho iko na mtu binafsi. Suluhisho ya msongo wa mawazo hauna, sisi tutakuja baadaye kukusaidia mawazo. Ikiwa wewe utafungua milango yako kuja kusema mimi nina shida hii. Unaona? Lakini binadamu hao wanapokaa kivyao, anakaa na msongo wa mawazo, mambo yanamsonga peke yake, hajachukua hatua ya kuja kuelezana kwamba hata ukienda kwa daktari, wewe unapoenda hospitali, wewe unakaa, daktari anakuuliza maswali, wewe mgonjwa wapi? Unasikia wapi? Nilianza lini? Historia anachukua ya ugonjwa. Hii ndio utaratibu ambao unatakana wewe unapoanza kuona dalili ya kuwa na upweke kuna jambo ambao inahitaji suluhisho mbona usikuje kujadili na watu ili upate suluhisho Chanzo ya mambo haya mauaji ya mtu kujitoa uhai ni mtu kujifungia na kuanza unasema withdraw. Anajitoa kwa watu, anakaa peke yake, anaanza anakuwa na tabia ya kukaa peke yake, kutaka kujitenga katika jamii na anapoona kwamba yeye tayari amefika mwisho, kwa hivyo ndio anajitoa uhai. Ni kuwa hajachukua hatua ya kuweza, kwa kimombo wanasema to share that which is disturbing you because you are looking for a solution. When you are looking for a solution, generally men don't have a forum where they can air the issues freely. Ehe, hiyo ndio nilikuwa nataka niulize kwamba Freely. The only thing they do is when they go to restaurants and wherever, Bars. theirs is just to order for beers, to hide the problems they have, the issues they have in alcohol. So wanaenda pale, they are not ready to share and tell their colleagues, you know what, mimi nimelemewa bwana. And they will see men running away from them maybe. Then they think they will be ashamed. You know, men fear shame. Naona? They want all the time, ukiwa kama saizi daktari ukibona tai vile amefunga tai. Aende aseme tu jamaa mimi nimelemewa. Do you think this man will say that? Then, but women go to wakati naenda kununua mboga, they have this merry-go-round, they are in a place where they can share Salon. salon, and sometimes they cry. Men tend to be hard. Hard. So that's how we become vulnerable. To Dr. Okibo, na njiri gose omosacha oamwire ng'a tiga ng'ende nsange ase eng'encho bono ase naikeire ngokunkare ing'a agochi gosanga nere ase eng'encho omonto narora aganio otebie emechando yao tagotegerera gose omonto narora atebi arore is a joke atebe Dr. Okibo tata nki kagontebia ing'o oyo arasange nere emechando yaye egere akwana utoke Ng'a nateba kare bono iga ense bwakire abasubati totamanyete ng'a mbache gokwana bakwana bosi bwa abasacha abasacha babategerere siku isi ngokwana bare abasache nare kobasorora iga tiga totige gotwara obwoba totige gwebekera ebirengererio ebinge ime yaito ntosanga bono iga twatwarire chi organization chirororo ao ao ng'a togokwana iga ng'a toikara ase enche na Francis Kooli iga iga ntobwate eclub tokoroka ng'a Mental Wellness Club kere founded aiga gusii agwo ase tobwate champions ba mental health ekero omonto obwate obokong'u togoikara asa twagamba nonya bono iga tobwate abanto abange togenderete kogamba nabarabwo tintaeti konya gokora ekwende because esecrecy nero togotwara ekero ogodeal na ebinto bia abanto babwate obokong'u bwabo ime totakeire kobikwana lakini ntobwate abanto abande babwate obokong'u bwa okonyuoma ntobwate abande babwate emechando ye yanka eikorwa between abasacha na abakungu ntobwate abanto bande batwarire obokong'u batugutire chigasi batagete komenya lakini bono basinyire naki bakomenya abande barororo bamanyire buna bread winners bechifamilia lakini mbaikonyara koimokia majukumu aywo ebinto ebi bionsi pi mbaro batwa-approachire toigore amongo tokwanerane naende tema korigia omosani abasani na egento kia maana bono iga ase yaikeire aye buna omosacha hakikisha ng'a nobwate omonto oamineti oratebie obokong'u bwao agotegerere akoe richibu naende akirie ng'onye gotaete ng'onye gokiria okwo nakwo ore egento kia maana lakini eng'encho abasubati baigokire naintwe tiga toigoke boigo twaeresana egere nari totakore ki totaumie na obokong'u boria tobwate bagoteba ng'a a problem shared is is half half solved. solved. Bwana Kooli, tunaona kwamba kuna makundi ambayo yanatetea haki za kina mama na watoto wasichana yanajitokeza hata katika hii tauni yetu ya Kisii. Kunayo makundi mengi mengi yanajitokeza na kulalamikia wanawake kupiwa na wanaume zao. So kuna hiyo makundi yanatetea wanawake. Je, makundi ya kutetea wanaume na watoto wavulana yapo ama kuna mpangilio yoyote pia wao waweze kutambulika kama mtoto msichana? Wajua hawa wandugu ni mimi nikiwa mmoja wao. Sana siku hizi wanaenda, yani vile mimi nasema ile ya waoga, tumekuwa waoga. Siku hizi tunaenda tu kwa hii mitandao tunasema men's conference. But we've not physically held one. physical yani unasema ile men's conference tuwe naye hapa Na hiyo ni ya wachache wenye wana Sasa, access wale wako mtandao. hapa saa hii men hata kwa wakati wa Valentine jana walikuwa nasema walikuwa nasukuma sisi kuanzia wiki mbili zilizopita twende men's conference men's conference. Sasa ile kitu jambo kubwa ni kwamba ah, tuko na wale ambao wamejitolea katika vikao wanatumia hizo opportunities. Tumeanza kuinfiltrate hizo za wale wanatetea haki za wamama. Sasa tunasema pia haki zetu ziko wazi. Sasa wanaume wameanza wameanza kuwa wajanja because we've not organized ours. Sa we, we, tumeanza kuna sehemu zingine ya nchi kama Central Region kuna wale watetezi haki ya wanaume, Wanaume. zipo na hata hapa polepole moja moja, lakini the, ile changamoto iko Kisii ati mwanaume wanaanza kutetea haki yao. Unasikia hiyo kitu they, they can be portrayed as weak people you know? Lakini sehemu zile zingine huko kuna sehemu wanasema kwamba haki ya wanadamu ya wanaume zipo na nakumbuka 2011 eh, serikali ya iliyokuwepo ya Kibaki His Excellency eh, former President Kibaki in all regions, eight regions kulikuwa na professional counselors psychologists walikuwa wamepostiwa huko na walikuwa chini ya ofisi ya prime minister waziri mkuu wakati huo eh, walikuwa hapo kila region. So, serikali ilikuwa imeona mambo haya mbeleni kwamba itahitaji psychologists waje and you remember those days there were many cases of suicide in central region Yeah, Mpaka wanawake waka Well, they were many, Wakalalamika. because we were pushed you know so eh, kulikuwa na women actually came aggressively pushed men and men started committing suicide in those regions so again here it's the same pressure that we are getting let's tupunguze hii tuanze mazungumzo na the good person the only remedy that is going to help men is women to come and take care of their men you've ran away from us and you've started attacking us. When did you run? Why do you people run away from us? You know, when you know us better than anybody outside our world, our wives know us very well. If you give us love and start mentoring us like your child, we won't commit suicide. That is the dawa nambari moja. Any woman, hata Biblia inasema mwanamke mjinga ubomoa nyumba yake Nyumba na yake. mikono yake. na mikono yake. So if your hands are blessed, so if you start using your hands taking care of your man, akitoka akuje, you treat him like a king. Do you think this man will die? No. The only place you will see there is peace is his home, in this house, because of that a strong woman. So meaning, the a woman is the strong is the foundation of family, but actually the head is who? It's the man. Dr. Kibo nara yokuboli nga boli daktari ekerare advocate ya boy child nkikero kende bakorire eri goikera abasaya baiga anene mono bagweita yani kero kende buna ndamoigwa bori nki mwatemire gokora Steps, yeah. steps mwatekire kwenda kwenda eri gopunguza amakong'u ya omwana omomura agwetera mbiya mono oyo bori naki akorokwa akorokwa Titus Titus tiga nkoerese buya iga goika bono iga rituko riarere tore iga gokwanera igoro ya omwana omomura naende intwe buna nakwana the shortly ago ntobwate club tokoroka ng'a mental wellness club mental wellness club eke nkeiki abasacha boka etubwate paka abasubati na intwe buna na inche buna ngokwana buna ekwende boy child advocate temineti ng'a nomomura bweka ngokwana igoro yaye no interest yane neri ng'a omomura nomoiseke batware equal base bonsi tubarende tubakonye egere toche gotwara community ere imbalanced ekwende itubwate ya mental wellness club nigero ororo gokonya abantu bari babwate emechando ende yonsi bagwetire emechando ende batamanyeti ng'a ng'ora abakonye Bachiche ase tore twabakwanera. Ogocha gwaito igaa rituko ria rero, etwachicha ase eng'encho ntobwate ekwende ewill eri ng'a abanto baito mbakonywe. Ntotaete bonsi, tai ng'a nabamura boka togokwanera, abamura, abaiseke, abagaka, abang'ina, twensi tore egento ekemo. Naende nabe nonya na abang'ina momanyete, omwana omomura nigo anchete ng'ina mono Ng'ina mono kobua kobua ise. kobua ise. Igo ntotaete twensi tokore ki? Tobwaterane. Igo te tai ng'a nekwende ya omosacha bweka, twensi amo ntotaete torigererie omwana omomura, tomokonye egere ache gotokonya, egere ntotwara chinyaroka chitabwati bagaka, gose chitai gochi gosoka. Eeh. Ntotwara abamura batai gochi konyuoma, ntotaete generation enderere. Asante. Uh, kuna mwenye hapa hajaandika jina anasema, tafadhali uliza Bwana Kooli, mazingira ya kazi sana sana wale wafanyakazi wa polisi ndio inatufanya wengine wetu kujitoa uhai. Aongelelee hilo tafadhali. Wajua eh, unaposema hiyo inatufanya tufe. Wajua mazingara ya polisi, maandalizi ya polisi. Mimi ni polisi. Training yangu nilipitia kwamba na niliambiwa kwamba iliandaliwa vyema kwamba nitakuja dunia hii. Katika mafunzo ya askari kuna sehemu moja ambayo wewe binafsi matumizi ya pesa ikiwa wewe ulitumia pesa zako vibaya, nani ako na suluhisho? Ni wewe. Kwa hivyo mazingara ya kwanza kila mtu alipewa kwa mazingara ya kazi ni nini? Ikiwa ni masaa ya kazi, sema mpangilio ya kazi, mazingara ili mimi naweza kuona kwamba labda inachangia msongo wa mawazo ya askari, kando na pesa, kando na nini, because wanaweza kufanya kazi kila mahali. Shida moja tu ni sehemu moja tu ambayo inatakana pia tuifikirie, tupigie msasa, ni wakati na familia yako. Hiyo tu. Hiyo ndio mimi naona chanzo kuu ya kusonga sisi maaskari kusongwa na mawazo, kwa sababu hauna wakati na jamii wako ya kutosha. Manake kama mtu ako North Eastern, mke wako hataenda na watoto wapi North Eastern? Kwa sababu ya mazingara ya kazi wapi kule, Huko. hali si kuzuri na ni hatari kwao. So tuna minimize ile risks na kama huku sehemu hii mahali tuna kwamba wakati kama huu unatakana ubadilishe mazingara ya kufae wewe. You make sure there's a time your family comes to visit you here. So you know here kuna threats gani hapa? You can have your time with your wife. Invite them to be coming at least once a month. Be here. At least wewe ukipata siku zako chache uende huko ndio uwe na wakati na wao. So hiyo ndio sehemu peke yake ambayo gray area katika sehemu ya kazi. Lakini sehemu nyingine kama pesa nini ni ya mtu binafsi, kwa sababu mtu huyu anapoingia kazi mara ya kwanza hivi akishatoka kufuzu hivi anaenda kuchukua loan. Anakaa miaka ngapi? 5. Na akichukua loan anaenda kujenga nini? Nyumba. Anapoenda kujenga nyumba, hiyo nyumba yaishi. Anazunguka huko miaka mingapi? 5. Na inakaa tuko payslip, kwa hivyo anapata majukumu kama alioa, pesa zimepungua, na hiyo nyumba haileti mapato. Kwa hivyo tuweze kwa wale ambao wataingia kazi ya askari, ikiwa loan itaisha, let us invest in passive income, mahali itaingizia wewe pesa ndio ikuchangie wewe miradi yako kuliko wewe kungoja loan nyingine iishe ndio ingine ikuje. Kwa hivyo mambo ya pesa ni mafunzo kuhusu namna ya kutengeneza pesa yako, ndio kitu tu askari wanahitaji ili kuweza kustahimili mawimbi ya uchumi duniani. Bado. Ningependa niongezee kidogo. Asante sana Bwana Kooli. Kuna shida kidogo tu ambayo watu wanafanya makosa, let me say, sio shida lakini kuna makosa tunafanya kama binadamu. Unajua hii dunia ambayo tuliomo iko wakati sisi tupo wenyewe. Wewe kama binadamu na wewe peke yako kama Sara. Kama upo hii stesheni ya Ndizi TV ingekuwepo na wale wenye wangekuwa. Wangekuwa. Leo kama hatungekuja hapa hii station bado kazi ingeendelea na ingekuwa na wageni wengine. So kwa hivyo makosa yetu more especially wanaume kwenye tunafika tunasahau hata watu wanaenda kuchinyonga ni kuwa kuna inawezekana maisha itakuwa smooth eti tuko na absolute happiness. Kukiwa na happiness kama hakuna sorrow huwezi ukajua huwezi ukajua hiyo happiness. Kukiwa na mwangaza kama hakuna giza huwezi ukajua kuna mwangaza. So mwangaza inakuwa kwa sababu kuna giza. Kuna kuwa na furaha kwa sababu kuna shida ama kilio. Hizi vitu zote lazima tukue na one extreme na another extreme. Igo abantu baitu ng'onye ndiri twamanya ng'a obogima obo ng'onye gwatwarire obokong'u tiga goteba ng'a abasigari ng'a mbabwate obokong'u ng'a gose ngocha kobwatwa ng'ege ng'a bono tiga ng'erusie obogima. Ekero kwerusia egwatigera baria bamenyete kwani abanto mbarenge bakure kesa kwaiboretwe Abange. obogima bwao mbwatenenete ng'a bakure kwanya gotiga toragera bwo banya gotiga mbaruga ng'a abanto bakure mbaenderete koruga obogima mbogendererete igo omanya ng'a obogima bwao nabo bokogera ense eye yabo. Enekero okogenda nigo okogenda bari bagotigara ense yagenderera kobororo Bagenderera. ase bari bakorete ki bari baro. And then in addition to that, if you see maybe that it doesn't mean that when you are pushed to the wall, it doesn't mean that that's the end. It is time to think. You activate your intelligence, make your brain to work. The only thing we do is we switch between emotional and emotions and survival. Then we stop thinking. So when you stop thinking in that situation you are in, then that's when now you think only for that option ambayo this hali ni mbaya. No, unasema hali ni mbaya. But hali ni mbaya because you are not activating your thinking. To reason, look for rational decisions. But here you are now narrowing yourself to emotions and then finally how to survive. The survival, the chances are only for one, either you choose to fight, you choose to surrender, useme hali nipate tu vile niko, and ingine, you choose either to freeze and remain where you are, and some run. So, and disappear forever. So the only thing is now, in whatever situation, think rationally. What this challenge, this has been, this is a challenge to be provided to me to work on. Ya, hii ni hesabu nimepatiwa. Wakati huu ilikuwa ile, wakati ile imekuwa subtraction, wacha nifanye BODMAS. Na nielewa. Unaleta BODMAS so that work out and look for a formula to solve that. To solve the problem. Aso bwango- Nimaete nkogenda ore kwenderia iswali rinde ntaete gokorera muntu onde bwensi rituko ria rero gose ngaki ende yonsi nigo ore ekiore kobwatekana na ebinto okorengereria. You are what you are not by accident, but because of the way you think and the way you positioned yourself. So the most powerful thing, egento gichinguru mono tobwate no bongo bwaito. Ng'ise kogenda ensemo ya philosophy yake gibagoteba ng'a okogenda ekanisa etokogenda egere toteme gotwara obongo bori positive torengereria ebinto bire ebiya kogera obongo keria orengeretie obongo bwao Naki nakio kegokora. nakio gochikwaba. So ekanisa egogokonya ase eng'encho yokoa ribaga gwasoa korengereria ebinto bikorete ki bire ebiya. Igo toise gosoa korengereria ebinto bire ebiya ebi nabio ebinto tokonyora. The Asante. church provides an enabling environment for you again to come. Hatutamaliza hii naona gentlemen, sioni kama tunamaliza hii kwa sababu producer ananiambia saa imeenda sana. Kulinda subwango korwa Ugembo bodaboda stage, sisi kama vijana tafadhali tuambie pahali tutaingililia hiyo mental club. Mental health, Oh, mental wellness club. Wana. Mbuya mono aba mura baitu bogembo mbuya mono sana ase okuba concern. Mental wellness club ne club twanse tigusiga iga twachire all the way to Kericho, Nakuru ne chinsemo chinde ao ao. E club ekekere open. Ong'onye kobwata obokong'u ninganie nabo turashe noene namba iga iga egere otwakire gose tubae namba eye mogwaka ende erio toche tonyora nekero togotwara chiforum chiaito twakwanera amo ng'a rituko ria igoro ong'achere omoraria rituko ria igoro as mental wellness club etwamwete ng'a etware go celebrate Valentine in a unique way. Tugateba ntobwate obwanchani ara kabere obwanchani bwa omonto ori bwanchete naende oroche na obwanchani bwa omonto ori bwanchete lakini otamorochi. Tugateba ng'a nigo chinsa chia mambia tware ntore gotwara amang'ana y'okorua amauga gochia ase abanchi baria baito baria toroche chinsa chia mambia. Tokamanya gokorerana ntwabwate partnership na Kisii Teaching and Referral Hospital tokagenda oo togachia go donate blood. So tokagenda buna eteam ya Mental Wellness Club tokagenda oo toka invite abanto korwa chinsemo oo Daktari bae tokagenda namba, bae namba. toka tokarua amanyinga. Nko ng'a okoenderera gokwana nao na na Kori nkorunde enamba yo oyomo oito oyio ore very strong egere aba invite nonye ekero togotwara ebinto buna ebi bono tobwate igoro emware gocha ime nkotwara tore ebikao tokoenda twachire Kisii National Polytechnic twachire chisukuru ao ao tokoenda twaikaransa twaborania ng'a mbokong'u ki tobwate abanto bachire kera omonto agocha oerese obokong'u bwaye twabogamba because ntotagete okoba buya kwao nabwo obuya bw'ense eye. Jambo lako la mwisho kwenye maneno ya boy child haraka haraka chini ya dakika moja. Mimi ni nashukuru sana Ndisi TV. I want to take this opportunity to appreciate and celebrate Ndisi TV for coming with this topic today. And there are opportunities outside there for us to discuss sort of issues as a family so that we equalize this and so bring all things inclusivity in it and as we bring our restore back our glory that we have lost. Thank you so much, DCTV, Asante. and make sure you share our contacts after this. We will. Thank you so much. Namba eyemo nigo ndaganindwe enamba yo omosubati okorokwa Ruth oyio otenerete amang'ana ya kwenda mental, Mental health, health. ase nyagetari yaito ya KTRH. I know Ruth nanchete gotegerera na bera tokega ntegererete nigo ere 0724 025 598. Oyo noyo omoito ase mental naende she is among the founders ngaki ende yonsi moko agoakerwa niga agotolink naende koroche omonto onde bwensi obwate obokong'u koranche toakere tai ng'a naye bweka nabo okonyora abanto babwate obokong'u bataete obokonyi lakini batarako batarakonywa so tobase gotiga ng'a omonto aumie omonto akwe totamanyeti ring'ana riane riomoerio banto baito omosacha omokungu twensi ntobwate echukumu yokorenda abana baito ab'omomura ab'omoiseke bonsi tobari tobakinie egere bache koendereria egeneration buna koreng'ana Nyasaye atotongete na gotwara ribaga erio igo twensi pi ng'a tore iga tiga toenderere korwana amo buna eteam egere tokonye omwana omomura nere abe at equal level na omwana omosubati ntotiga omwana omomura nyuma ntobwati ibaga naende riogocha koirana emiaka 10 gose 15 ere bosio naende tosoe korosia richiko rigosoa goteba ng'a bono tiga totete omwana omomura totige omwana enyaroka twensi ntobwate ribaga riokomenya equally na kera omonto eresponsibility eria yaetwe na Nyasaye nabwate ribaga riokoyegendereria. Nabo igo nare koboria chikanisa chiaito ntwabwate ebinto chiclub chie chikanisa ase abana baito bare goparticipate abana baito abamura naboririe all the clergy kamoranche encourage abana baito abamura bache chikanisa mba feel ng'a nigo batigire magega. Ecampaign eye yabeire mono igoro ya omwana omosubati yagerire omwana omomura ong'usire bwoboire naende taigoteba obokong'u taikonyara goteba obokong'u bwaye. Igo twensi toimoke omosacha omokungu oche aye kwenda abanto b'ekanisa onde bwensi tiga tobwaterane toiranie omwana omomura anyore chinguru chiaye chiria abwate abe masculine as God created him. Asante pia mono sana so uwanja goika ase studio. Asante sana na karibu tena siku nyingine. Thank you. Mwanchi morigereria goikera abondo chinga twikira omwerio bwenkwana rituko ria rero ekero twachagete omoroberi ntwarenge noyo omonto Brighton Makori naende tiga tokore iga rituko ria ankio ria Jumatano ekero bono togokora koruga iga ase studio nche nigo nkoro kwa Sara Nyarangi ontita.